katanya tadi siswanya itu ada 26 ya, 26 siswa, tapi belangko ijazahnya ada 27 lembar. Kenapa bisa gitu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di ISJ Channel. Masih bersama kami seputar masalah ijazah. Barusan tadi seorang kepala sekolah datang ke rumah membawakan paket bingkisan ya. Apa saja bingkisannya? Yang pastinya bukan roti ya. Seorang kepala sekolah langsung ke rumah sore tadi membawakan ini ya. Paketnya berupa belangko ijazah ya, dan konsep-konsepnya ya. Di sini katanya tadi siswanya itu ada 26 ya, 26 siswa. Tapi belangko ijazahnya ada 27 lembar. Kenapa bisa gitu? Oke, kita cek saja satu persatu ya. Nah, seperti inilah belangkonya ijazah SDN 17 Pemulutan ya. SDN 17 Pemulutan, Kecamatan Pemulutan. Oke. Langsung saja kita cek ya. Depannya begini. Ini katanya sebanyak 27 lembar ya. Tapi katanya di konsep ijazahnya itu siswanya ada 26 lembar ya. Oke, kita cek dulu ini ya, apakah benar ini 27 lembar. Oke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oke, di sini 10 lembar ya. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Oke, 20 ya. Kalau 20 dia bilang 27 lembar ya, berarti ini 7 ya. 1 2 3 4 5 6 7. Oke, cukup ya, 7 lembar ya. Oke, kelihatan 1 2 3 4 5 6 7 ya. Nah, kenapa bisa sampai 27 lembar maksud kami, sedangkan siswanya ada 26 ya. Artinya ijazahnya ini SDN 17 Pemulutan ini lebih 1 lembar ya. Nah, di sini lebih 1 lembar ini bukan berarti untuk penulis kalau ada salah ini syaratnya ya. Bukan begitu maksudnya ya. Sebelumnya sekolah ini SDN 17 Pemulutan ini siswanya memang benar ada 27 ya. Dan 27 sudah dilaporkan sampai ke kabupaten 27 lembar, maka dari itu ijazahnya diberikan juga 27 lembar. Nah, tetapi pada saat ujian salah seorang siswanya ini ada satu yang tidak ikut ujian ya. Nah, jadi belangkonya kosong, nggak ada ya. Artinya yang ikut ujian dan mendapatkan ijazah kelulusan itu cuma 26 lembar. Satunya nggak ikut ujian ya. Tuh, sayang banget kan. Nah, padahal tinggal 1 langkah lagi dapat ijazah ya. Jadi buat orang tua yang anaknya kelas 6, kalau sudah memasuki ulangan atau ujian akhir itu ya, itu harus dipantau ya. Jangan sia-siakan untuk mendapatkan ini ya. Karena ini sangat penting ini ya. Karena dari awal nanti kalau dia masuk untuk jenjang selanjutnya ini juga disertakan ya. Mau dilihat juga nanti di sini SD atau masuk ke SMP atau SLTP ya atau SMK selanjutnya ini juga disertakan ijazahnya ya. Jadi ini sangat penting sekali ya. Jadi jangan sampai tidak ikut ujian ya, biar dapat ini. Oke, artinya memang benar 27 lembar belangkonya dan siswanya 1 tidak ikut ujian, berarti yang dapat ijazahnya 26 siswa ya. Nah, ini bukan untuk penulis. Andai ya kalau misalnya kita menulis ada salah, ini syaratnya bukan begitu maksudnya ya. Jadi
sisa 1 lembar ini ya kita kembalikan lagi ke Korwil ya, terus Korwil baru ngasihkan ke kabupaten bahwa ini lebih 1 lembar ya. Nah nanti kalau sudah di kabupaten ini diarsipkan kembali ya, karena ini belum terpakai ya. Nanti kalau misalnya dalam satu kecamatan itu ada sekolah-sekolah yang lain, seumpama ada yang salah 1 lembar misal, yang ini bisa dipakai ya. Nah gitu maksudnya ya. Atau nanti seumpama ada di sini sudah tertulis salah data, nanti ini dicoret atau disilang ya. Nah, setelah itu dimusnahkan ya. Jadi tidak bisa diperjualbelikan ini ya. Gitu. Jadi buat orang tua yang anaknya sudah masuk di kelas 6 terus mau tahap akhir ya, ujian, harus perhatikan anaknya jangan nggak ikut ujian ya. Jadi kalau tidak ikut ujian nggak dapat ijazah. Oke ya, jadi pas ini 27 lembar ya. Terus di sini juga konsepnya dikirimkan seperti ini, dicetakkan seperti ini ya. Kayaknya di sini pakai Microsoft Word ya, di sini Microsoft Word kan ya. Oh enggak, ini Excel, kayaknya Excel ya. Yang konsep dengan Excel ya di sini. Lihat di sini siswanya ada 26 ya. Artinya di antara yang ini dan di akhir yang ini ada siswa yang tidak ikut ujian ya. Terus yang satu tadi ya, ada yang tidak ikut ujian. Kan nomor peserta ujiannya hilang 1 ya. Oke. Nah, seperti ini konsepnya, enak dibaca ya. Terus yang dikirimkan lagi ke kita itu biar akurat, dikasihkannya lagi ini fotokopi biodatanya di fotokopi blanko ijazah ya. Jadi kita bisa mencocokkan di situ dengan di sini. Andai kata ada kekeliruan, nanti kita simak lagi ya dan cek lagi. Nah kelihatan ya. Oke, di sini ya namanya. Dan juga kita ambil 1 lembar di sini juga disertakan misalnya di sini kita ambil 1 nama yang ini seumpama Halim. Di konsep yang ini tadi juga ada namanya Halim. Oke, yang ini Halim. Di sini juga ada namanya Halim. Atau nanti kalau misalnya kita harus ngeceknya lagi untuk memastikannya lagi sebelum tertulis, kita balik di sini juga disertakan fotokopi akta kelahirannya ya di sini. Nah, kelihatan ya. Jadi untuk menulis ijazah itu kita harus minta datanya yang lengkap. Buat kepala sekolah-sekolah yang lainnya itu kalau mau dituliskan ijazahnya atau mengupah jasa ya tukang tulis, nah seperti ini harus lengkap ya. Jadi biar tidak ada salah ya dalam memberikan data untuk dituliskan di ijazahnya ya. Nah enak seperti ini ya, dan juga dibikinkan seperti ini. Terus kalau untuk daftar nilainya kita lihat dari sini. Nah kelihatan ya. Nah di sini juga ijazahnya masih kurikulum 2006 ya, artinya belum K13 ya sekolah ini ya. Dan di sini kenapa kosong? Di sini nggak perlu ditulis lagi, juga di sini nggak perlu ditulis lagi. Kenapa? Karena di bagian depannya kita sudah dapat datanya. Oke, nama Halim kita pindahkan ke belakang, nomornya kita pindahkan ke belakang, dan juga di sini tempat keluarnya ya, ijazah kabupaten ya, organilir, dan juga di sini nama kepala sekolah dan NIM-nya kita cukup pindahkan saja di sini untuk pada saat kita nulisnya nanti. Jadi nggak usah repot-repot di sini ditulis ya, nanti biar penulisnya aja yang pindahkan. Oke, jelas ya. Jadi kalau ada anak kita misal sekolah kelas 6 mau ujian ya tahap akhir, itu harus sangat diperhatikan ya, karena menunggu 1 tahun lagi itu sangat lama. Teman-temannya udah sekolah ke jenjang selanjutnya, anak kita ya kalau dia masih mau kelas 6 ya sekolah lagi kelas 6 tahun depan lagi ya, baru dapat ijazah.
ya. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.